Malam kudu nambah. Ah, lu belum tahu dia orang kampung sini lo. Mana, Aduh. Ada syarat kedua, syarat ketiga. Oh, ini hari syaratnya pakai nambah. Nambah. Bang Rusli, ini syarat pakai nambah. Ntar Bang Rusli ntar malam kudu nambah. Gila. Bang, kita nggak usah ngurusin negara orang lain. Iya. Ntar malam dia menambah berapa kek? Iya. Urusan dia. Iya. Baik, ada bang syarat kedua begini bang. Pakai sepatu buat jalan-jalan, ngajak keluarga ke taman mini. Bang Bedul Hadi pengen punya mantu yang bisa main pukulan, biar bisa ngejaga anak dan bini. Oh, jadi kudu bekal ini Bang. Lawan jawara kamu sini dulu. Bang, punya tanah ditanamin sawi, badan basah habis mencangkul. Iya. Belum sempurna jadi orang Betawi kalau belum bisa ngaji sama main pukul. Cakep. Cuman nih Bang, Muara Gembong banyak pohon bako, naik Iya. perahu pakai kaki kanan. Ini jawara sombong ngaku jago, saya pengen tahu dia punya permainan. Ah, lu belum tahu jawara kamu sini lo. Mana, Aduh. Bang? Ini jawara Bang, Jawara kamu sini bang. gendut banget Bang. Apa yang bang? Ah, enggak, gua heran aja. Bang, tukang minte-minte membawa kaleng. Kalau salah jalan dia kecebur sumur. Gua minta lu berdua jangan pada meleng. Kalau lu meleng nyesel seumur umur. Oh, sombong deh. Ya nih bang, jawara kamu sini bang. Tahan dulu, tahan dulu. Apa? Apa? Jangan pakai musik kita, musik dia. Gua agak minta. Eh. Hmm. Pokoknya lu datang ke mana lo? Musik. Oh, oh, dari depan, kanan. Oh, oh, kiri juga kena lo. Ayo lo.